A 5 lakh rok hapma rok, a chakri mankha hwnkhe nwng a rang bai sai thana hwnda nwng haikhe saito. गजब बेइज्जती है। Chakri yakar na rwna sao, chakri se kwrwi tamni yakarna sa. हो गए, हम भी परेशान हो गए, करो फिर। Yakardi saka sajak hamla sa phuru. Nwng hai bakpar rok bai de borok tong tongnani. शाबाश बेटा। Faltu. Buini rang sim cha thana nai tongo. Tore bor thanai ben gabo. Tai tong thanu baya. Good bye. गया। Thana swkang rang kwlangdi nok bara rwgwi swkang. Tamni rang? Ora aswk ya, aswk ya, aswk phalwi kaka thumsa thumsa rang kwlang bara. Kaka thumsa chamani, nwng da hati rok pai. Ang da mwsa painela. Ni rang phan paisa ni, nwng tu thukana bole nok bara kwlangdi. O bisina ni bara rok. Chakri gwnang gwnang sati rok biko sani pocket rok 10 taka puisa kwrwi bwlasa. Aswk din ang sri ma hai khe lasa je ang tongmani. Abo bade de, nwng thang chinai bole. Thana khe rang kwlangdi, nok bara rwdi, ani sikla opoma nungmani, abo bo kwlangdi, nwng tole di se randi, ang to sikla le, ang tabuk chwla randa hinwi rwdi ba, kwlangdi, ani dondi kwlangdi. Ang bai hamjakdi, hamjakdi, randi bai hamjakdi sa, nwng na hamjak nala. Ni swng swng sa. Hwnkhe nwng hamjak nang ang swkang swkang khe. Abo ang swkang swng sai liya. Ani sikla opoma nungmani dondi kwlangdi. Thani. Nwng hai rang lubno nukha onek. Rang kwlang tong sao ang. Hei, tamo hajar kaisa rok sa. Ni gari no khwna phalkhimno. Khwna na khwna ang buino hai.